Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Takulandirani kuno ku Hanifa TV, dzina langa ndi Ernest Njolomole. Masiku apitawo mid February tidakubweretsera nkhani imene idachitika kumulanje kuchikuli mudzi wa Gumulia. Kumeneko kudapezeka mzimayi amene anamwalira chaka chatha pa 1 September ndipo adadzuka pa 17 February kubwerera kunyumba kwake kumene adachokera. Anthuwa ndi achisilamu ndithu. Koma izi zinali choncho, munthu wa bamboyo adali ndi chikhulupiriro chonena kuti mkazi wake sadamwalire ndipo adzabwera tsiku lina. Munthuyi amapemphera ndi munthu amene amapempheretsa ku Lilongwe. Ndiye munthuyi tsiku lina adatulukiradi pa khomo, zimene amayankhula zimafanana ndi zimene munthuyo amaganizira kuti yayi ndi mkazi wathudi. Ndi adamutengeradi munthu uja, atafika adamulandira munthu uja kumufunsa awa ndi ndani, amafotokozadi kuti uyu ndi mwana wanga, awa ndi amuna anga, chilichonse mmene munthu akudziwira pa khomo pake. Nkhani nayi aprofeti adayimbira foni kuchokera ku Lilongwe. Musatenge nthawi kumeneko munthuyo wabwera wauka. Bwera naini kuno ku Lilongwe kuti zamusinthe nkhope. Fa maonekedwe ake a munthuyo samaoneka mmene amayenera kuonekerera. Abambo adanyamula akazi wawo pamodzi ndi abale ena kupita ku Lilongwe. Kumene kuja ndithu akhala nthawi yayitali zedi kumene amati akumusintha nkhope. Ali kumene kuja ndithu analandira mafoni kunena kuti mudzi muno mabwera anthu amene akufuna munthu wawo. Munthu akuti amene mwamutenga pita naye ku Lilongwe kuti ndi mkazi wanu, ati si mkazi wanu, ndi munthu wa misala, ndi aini yake abwera kuzamufuna munthu uja. Zimenezo zachitika kokwana kawiri mpaka nofikira na saizi yonena kuti aprofeti akanika kumusintha munthu nkhope kuti abwerere mene adalili aini yake kuti azimuona mene analili pachiyambi. Zapangisa kunena kuti anthu aja akakamizike kumutumiza munthu uja kubwereranso kupita ku mulanje mudzi wa Gumulia kumene adakumana ndi anthu amene ankanena kuti ndi mwini munthuyo. Ndipo kumene kuja zidathekadi kuti anthu aja adamutenga mayi uja kuti ndi wawo. Abambo ajaso navomereza kuti mutengeni. Sonse ta profeti adakanika ntchito yomusintha munthu, komanso munthuyo abambo adavomereza kuti si wawo. Pakali pano abambo aini yake ankazi sakuziwika kuti ali kuti, mudzi wa mulanje sakuoneka. Komanso kuti ankhule ndi anthu akukana. Munthu wawo wanyamulidwa ndi anthu amene amanena kuti ndi wawo. Ndiye tikhe ndithu tucheza ndi akhansala amudzi umene kuti timve kuti kodi chinachitika ndi chani. Komanso mwa munthu mmodzi amene adaona mayiyo atadzuka kuchokera kwa kufa. Khalani pompo kuti tikupasireni zambiri. Hello mami, mwadzuka bwanji? Tadzuka inu mwadzuka bwanji? Tadzuka. Zikomo. Ernest Njolomole kuchokera ku Hanifa. Tinafika nthawi ija kuna zachitika kuti munthu wadzuka omwalirayi. Chabwino. Mwatiziwe? Ndakudziwa. Ndimafuna tingofufuza tangoona zi kuti kodi munthu uja adabwerako ku Lilongwe adapita kuja. Mwati bwa? Muja munachitira mujaso simunajambulire tu kujitumizira nanga simangopereka pa social media inezi kumangomvera kwantu. Nanga kuti titumize zimafunika bando yambiri ndetu mona ngati kuti imene tapanga chonchomo ndoti basi. Ine sina tifikire ndimaonera ku TikTok koma kuja munatumizira kuja sizithekani. Ndese munapeze munthu oti angakuthandizeni. Ayiso anthu amango iyi basi kirikiti. Ndetu mafuna tidziwe kuti anabwerako ku Lilongweko? Anabwera. Komano kuti ndifotokozere papa ndiyambe ndaenda ulendo umene ndili pa ulendo apa. Simungangoti fotokozera mwachidule tingoziwa kuti zinakhala bwanji atabwera uko. Kubwera kwake sanabwere mmene zinayenera kukhalirani. Anazuka ena pajati manena kuti amati ena ziwawo manena choncho. Ya amene wo amavuta kwambiri kuti tikufuna mbale watu. Ya jao chimene anaendera chichisana kachitike. Anapezeka kuti akokedwa ndicho kuti bwerani kaye. Ndiye basi anabwera atabwera basi munthu uja anthu amata kwawo basi anakampeteka anaenda kuti tikumutenga munthu wathu. Ende anapita naye. Jao chisana chitike.
yetu ndi mmene zayendera. Anthu ake amene anabwera kuzamutenga ndomwe ajama anafika kwa mfumu kuti akumufuna wawo. Amenewo. Ndiye atabwera kufika naye ku nyumbako amunawo abambo anavomera kuti mutengeni ndi wanu si wangaso? Iwo nangasi ndi mmene zinalilimo iwo amayembekezera kuti munthu yakukasinthidwa nkhope chipacha tinanena bwinobwino. Ndiye nkhope ija isanakasinthidwe inapezeka kuti aja amakakamirabe ndiye aja ananena kuti ayi munthu ndi wathu. Ndiye potengera kuti paja ine nanenanso kuti wina okayikiridwa ine sinimamudziwa. Ndiye zinathera monena kuti basi amutenga abale ake. Ndiye panopo amuna wa abambo pakali pano ali kuti? Ali ku nyumbako kapena? Ndakhala ndikwaona ndikudusa sindoziwa kuti ali pakhomopompa koma anabwera ndithu alipo. Soneza kuti ndiye kuti munthu yosadali wawo kuti adaphuponyeza. Pamene popo kumvesa kwake madamu ndikovuta potengera kuti munthu uyu amatchula kuti wakuti. Yese iwo pakutengedwa pa munthu uyuyu ndikuonabe kuti mkati mwawo muli makonflict basi tinakumane kuti ndafufuza. Chabwino. Mwina kuti mumpezaona zake ndiomweyo basa inakewo. Aini yakewo titapeza akhoza kuti fotokozera bwinobwino ati? Kutheka ya. Mutakhala kuti mwapeza kuti alikonkuno ngati afana nyamuke sokubwerera kwawo koma sana suzulideba adakalipa kumukoma. Akukanabe udzuzulidwa kuti wawo be abwera? Iyayi siziwa kuti apanganano chani kuyambira ababa. Yetu. Chabwino. Itu. Ayi tathokoza mami. Zabwino zonse koma akuti mungatitumizire mwatikachikakula. Mpoti nambala itaitenga ndiye kuti tikhoza kudula pena pake kutumizirani. Ndithu. Tumizireni ndithu naneso timvere nangati zingomfantu. Chabwino. Tsiku labwino. Zikomo kwambiri. Zikomo. Timafuna kungoziwa kuti kodi munthu amene adapitisidwa ku Lilongwe kuti afuna akasinthidwe nkhope atabwera kuuka kuchokera kwa akufa kuti kodi pakali pano adabwera ku Lilongweko nanga ngati anabwera zikuti bwanji? Munthu uja anabwera koma sanafike ukhomo chifukwa chokuti akutiasiriza kumeneko kupezeka kuti anapezera naye mukufa kwa ineyo ndinambazozizi anali bwino. Ndikupezeka kuti popita kwa masiku ndi mmene ndimamvaso kuti ati munthu uja anali wamisala zinaita kumfuna. Ndiye kupezeka kuti mwapezeka kuti mkazi wakeyo anatengana naye munthu ofika kuna amati pamikolo wangwezi ndi mmene amamusisa ati achibala anali pamene pokumudikirira ndi anamutenga anapita nawo. Amene anapita naye kutengedwa ndi anthu amene ankanena kuti ndi wawoyo wamisala kuti wathawa kwawoyo? Anthu amene onda amene anatenga. Kusonyeza onena kuti sadafikire ku nyumba amene anakonzera ini yake ati? Sanafikire pakhomo. Soneza kuti munthu uyo sadali wawo adali munthu oti ndi waini yake. Kulankhulako anthu akudero. Panopo pakali pano aini yake mkaziyo ali kuti? Amene wawo anapita kwawo ukakhala komweko chifukwa kufikira panonso sitinawaona. Chabwino ndiye kumvetsereka mudzimo sakuti munthu uyo si wawo anaphonyetsa kapena anthu mukakamirabe kuti adali wawo. Kufikira kwa amayiko kuti kwatengedwa ndi anthu enawo ndi chisonyezo chonena kuti sadali wawo kapena mwina amtundu akakamirabe kuti adali wawo. Anthuwo kufufuza kwawo amasimikiza ndithu kuti munthu yomene amaonekera mwatengeranso ndi zizindikiro zimene munthu wawo kumwalira anali nazo uyunso kuti anali nazo motero. Iwo wazangwagwesa kungokhala jenkha kuti nangapanga bwanji koma mukulingalira kwawo ali stranded sopano. Titatsabwera kumulanje tsiku limeneja mudafotokoza kuti iwo akukana kusuzulidwa. Panopo na avomereza kuti akhoza kusuzulidwa kapena alibe chikhulupiriro choti wawo adzatulukira.
iwoyo mpaka daliva information yochokera kwa iwo sindinaimve chifukwa chokuti sinanga kungochokera ku Lilongwe anaindustrate nkumapita kwawo sanafike sokukhomo kumene anakwatira akuyi. Ina ndachibala kuchikazi sanakhale ndi nthawi yokhala pansi nkukambirana. Ndithudi ndiye ababa sitikudziwa kuti zikhala zili bwanji kuti asuzulidwa kapena ayi. Chabwino ayi pamenepo zangosinyozeratu kuti munthu sadali wawo fanga tadampereka ndiye kuti amene usi wawo sichoncho. Chabwino nanga abusa ku Lilongweko adati chani zokhuza munthu amene sinanga akhalako ndithu masiku ochuluka kuti akumusintha munthu nkhopezo musintha munthu nkhopezo zidali pati nanga anthu povomeza kuti ampereke munthuyo kusintha nkhopeko tiziti kudakanika timanena kuti abusa ku Lilongwe amene adayitanitsa kuti munthu yakamusinthe nkhope abwere nkhope yake ya umunthu umene analili adati chani pazankhani ifa ndi masiku amene akhala kumeneko kusintha nkhope munthu kumene akuti kukhale kuti kwatheka iwo akufotokozapo kuti chani pa nkhani imeneyi. Abusa kwapano sindinayankhulena koma chimene ndinangomva kuchokera kwa anthu sinangamati zatheka. Kusintha kwa nkhani kunayambira atanyamuka kuchokera ku Lilongwe. Ndimene kumapezeka kuti basi munsewu munthu uchaso wasintha. Kusintha nkhope kubwera yake kapena kubwera yaini yake. Munthuyo mmene ndimamvera amaoneka kuti ndiye mweyo amene anamwalirayo atapenthera naye. Ndiye zinachitika kuti kubwera chimene anangoona anthu chakuti munthu yakupanganso zobalalika. Chisonza kuti kusintha nkhope kudakanika ndithu. Zikusonyeza choncho. Chabwino. Ndithuti. Ayira thokoza mama. Zikomo kwambiri. Zikomo. Umu ndimene ndithu tachezera ndi akhansala amudzi wa Gumuliya boma la Mulanje komanso munthu amene adamuona mayiyu atabwera kuchokera kwa akufa. Hanifa TV mwakomba nonse.